Apakah kita telusuri sampai bawah? Penasaran, ini jalannya, aksesnya begitu apa ya? Bersih, sejuk, asli, tenang dan damai. Kita memberikan apal berenanya, oh iya mah laukna sama neang, iya boleh laukna. Sakio yang panjang Sahabat Kulub Cau. Saya nama Sang Bajigur. Di kota Wajah-Wajah. Wah, lihat sahabat, ini belakangnya ada tempat ngangin. Dan itu kita lihat dapur atau Bu? Wah, ini mah seperti yang kemarin, sahabat. Berlapiskan ini apa? Jamis, kita penasaran sama jalan ini nih. Kita coba nonton tempo ataupun tengok ya. Ada kandang kambing itu, kambingnya gede-gede sih karena Nah, jalannya seperti ini menuju akses ke hutan juga katanya menurut warga tadi. Tapi kok berbatu ya? Mungkin untuk akses kendaraan bermotor pun bisa ke sini. Dan kita disuguhkan rimbunnya pepohonan yang asli, sejuk, rindang dan damai, sahabat. Nah, ada kandang embek. Wah, domba. Karena naon domba? Mbak. Palinter nggak jawab domba teh euy. Wah, ini jalannya mantap. Ini kayak ada perumahan ke bawah. Saya suka penasaran melihat jalan seperti ini, sahabat Pucuk Ibun Ciamis. Kita telusuri ya sampai mana ini. Wah, penasaran asli nawa euy. Kemana aja jalannya? Apakah ada rumah di bawah, sahabat semua? Sebuah pertanyaan besar, karena ini jalannya bersih banget. Kita coba ya. Kita coba, sahabat, telusuri ini sampai mana jalannya. Oh, ini mah bukan ke perumahan, ke hutan. Ada si bapak, kita nanya ya. Ini mah jalan Kaleuweung ya, Pak nya? Oh, mana wete ka bumi. Mohon si bapaknya nak parab. Lah ya amang we ngiring amang kapalih dia Pak videoan. Mohon Pak mangga wilujeng. Saya Ento tiluan Pak di palih tongos sa alit. Oh, seperti ini ternyata ini jalan ke hutan, sahabat Pucuk Ibun Ciamis semua. Apakah kita telusuri sampai bawah? Penasaran, ini jalannya, aksesnya begitu apa ya? Bersih, sejuk, asli, tenang dan damai. Apalagi di bawah udah mulai kedengeran itu suara air, sahabat Pucuk Ibun Ciamis semua. Wow. Oh, itu akses ke pemancingan. Ada pemancingan, ada rumah juga kayaknya di bawah. Kita terus telusuri, sahabat. Oh, ada rumah di bawah ternyata. Mantap. Kita terus ya. Sahabat Pucuk Ibun Ciamis semua. Jalan yang dikira ke hutan ini ternyata ada satu rumah di bawah. Rumah terpencil juga ini. Ternyata di sini rumahnya pada mencelak-mencelek, ancal-ancalan katanya istilahnya. Kita coba ya ke sebelah sana, mudah-mudahan ketemu sama warga. Nah, itu dia jalannya seperti ini. Justru yang membuat saya menarik pergi ke sini adalah karena apa ya? Untuk jalannya ini sangat bersih banget. Seperti ini, dan sayanya herang sekali. Kita coba lihat ya sahabat Pucuk Ibun Ciamis semua. Untuk air selokannya mungkin ini jernih banget. Wow, mantap. Untuk jembatannya juga sahabat Pucuk Ibun. Aduh, ya Allah Robi. Nah, jembatannya unik banget ini. Dari bambu yang dibikin talupuh. Wah, airnya gede banget sahabat. Kita ketemu satu buah rumah terpencil sahabat. Wah, ini mah baru di tanduran. Tapi sawahnya cuma ini. Dan ke sebelah sananya adalah tegalan ya. Tidak dibudidayakan untuk sawah mungkin karena ada suatu hal. Ngiring ameng Pak kapalih dia. Ngadamel video ya. Kita nanya ya, ada si bapak itu yang lagi kerja mungkin ya.
Wah, mantap sahabat. Ini di depan rumah ada kolam. Mantap, Ini mah rumah. Kagungan Bapak? Kagungan Bapak ya? Alhamdulillah. Oh gitu. Nepangkeun heula Pak. Paca ke Celuk. Sareng Heri, Ibu Damang. Alhamdulillah biasa tepangnya. Itu lebet pasir kiyang sakene. Janten Bapak mah di dieu nya. Ibu kawit di mana ya? Mana? Oh, pantesan jantan nyaung-nyaungnya. Abi teh tos tiba bojong gitu. Ya beri kapita hayang nyin bumi di dieu ente menggaduh tanah mah. Ya abi teh penasaran teh ieu tabu tinggal di jalan. Abi teh kok meni resik ente. Ieu teh Bu Bapak jalan teh. Ayeuna. Mohon. Ieu jalan meni resik ya teh. Asa piraku jalan kaleuweung bersih pisan Bu teh. Mohon. Nyebatkeun seueur mah di dinya grup seni panayagan. Sok aya Pak. Wayah naon Pak? Sok aya gamelan kana hawar-hawar panggitannya Pak ya? Di udah ditu, udah dieu. Janten sahabat pucuk Ibun Ciamis ini ternyata ya suka ada suara-suara gamelan aneh kalau malam-malam, tapi mungkin ya Pak sudah biasanya Pak ya. Terus aneh lah asal ulah ganggu we panggitannya Pak ya. Iya, masing-masing alam. Iya, tak betul gitu. Alam anjeunna dina alam. Mohon. Renah ulah kaganggu. Mohon Bu. Tapi dasar pernah pangitannya sang model ninggalin nembongan. Paling kayak bayawak ya Pak. Iya. Aya nu nyaur abi mah. Bayawak orang santa. Nya aya orang santa mah. Aya Pak? Aya. Ageng tuh. Agung tuh di pohon bapan beli. Aing teh masih ada rezeki bareng naon jo Pak. Mohon lurus Bu. Mana boga tempat. Berarti orang sanca ya kan sih Pak. Tapi da aya orang model kitu mah ngadangu jalma masuk nyingkah. Kecuali manehna ngaran binatang gitu mah. Kan? Oh nya eta penunggukeun wae Pak nya. Oke sahabat pucuk Ibun Ciamis, sementara kita ngobrol sama si bapak ini yang punya rumah. Nanti kita shoot untuk sekelilingnya, kelihatannya indah banget ini. Tadinya sahabat mau lanjut ke sebelah sana saya, tapi lihat jalannya seperti ini becek. Dari sini aja itu kelihatan. Oh iya berarti ini benar jalan ke hutan. Dan menurut info si bapak tadi, ini jalan ini nyambung sama kampung yang kemarin kita vlog ya, blok Rompe ya. Dan seperti inilah penampakannya sahabat, indah banget. Siapa sih yang nggak betah tinggal di alam seperti ini? Oh lihat, dan itu untuk penampakan rumahnya, benar-benar terpencil rumahnya. Satu, nggak ada listrik temannya. Nanti kita coba deketi ya sahabat. Ini medannya enak banget ini. Dan menurut si bapak ini bekas sawah, dan ini sebagian sudah digarap lagi sama si bapak untuk sawahnya. Kita coba mendekat ya. Bahkan sahabat di sini ya sumber air sangatlah melimpah. Coba lihat ini. Wah mantap ini. Ini kalau tadi tidak terganggu sama pekerjaan mungkin bening ini airnya nih. Itu adalah tanaman pohon kacang yang habis dipanen. Wah mantap kalau tinggal di sini mah. Ada si bapak dari hutan bawa itu. Sahabat kita menemu benda ini, benda pusaka ini apa? Kalau di saya mah itu kata bapak, kata abah mah carangka duka naon ieu teh nya. Nya sosok gede pisan naon atuh ieu?
Pokoknya nama tina awi kerajinan, dan saya pun sampai sini belum bisa bikin yang ini. Carangka pokoknya nama. Tuh lihat airnya sahabat. Siapa sih yang nggak betah di sini? Adem, ayam, tentram, pokoknya mah jauh dadanguan, ti seliharang mata, pami pali dia mah. Dasok kabita, pribados teh mung sayang. Mang ewok mah gaduh nage tanah nate di luhur pasir, jadi jauh kacai. Nah ini si bapak lagi mengerjakan sawah, sempat ngobrol tadi. Ini mau dibikin sawah katanya. Ini mungkin sisa dari pertanian ini. Tilas melak naon pak ya kacang. Oh iya boleh nyapanya. Iya sih ibu nu melak. Rajin si bapak oi. Mudah-mudahan boleh Cilembunya. Waduh. Cilembu cenah sahabat. Tuh. Daunna teh laleutik ai boleh Cilembu mah beda jeung boleh lokal di dieu bararadag. Bios Pak Abi nganyaketan ka balirinya. Mohon. Sahabat kulub cau. Saya nama sang bajigur. Di kota wajah-wajah. Rawasan dah. Niliat Mohon bade di rawasan. Papunten Bu kita ngarawasan cau naon Pak ya? Alhamdulillah yen cau Bengkulu sanes ti Aceh siga nama. Kita coba sahabat. Komo ieu lamun sawahna tos bekah ya parena tos jangkung. Pasti bereun kage sering mengunjungnya. Mohon, jarang ke tos aya informasi. Aku abis sok dicantumkeun nami kampung naon sok kitu. Ya sahabat, rumah terpencil itu dari kejauhan. Memang benar-benar terpencil, jauh dari keramaian, jauh dari tetangga. Mantap pokoknya mah. Betah pokoknya tinggal di sini. Mohon maaf. Nah itu dia. Kita mendekat ya. Kita coba keliling ada apa aja di samping ataupun kalau bisa di dalam. Ini saya jalan mana ini? Aduh. Coba lebih mendekat sahabat. Tadi saya sempat menjauh dari belakang tadi. Ternyata dilihat dari kejauhan indah banget. Tapi ini akses jalan gimana ya? Ya Allah Rabbi. Mudah-mudahan tidak kecelok. Nah, kita udah di depannya. Sahabat pucuk Ibun Ciamis semua. Nah, kelihatan. Wow. Waduh. Airnya, kolamnya ini. Nah, ini dia kolamnya. Cainya ngagelenggeng. Caina ti paling mana Pak? Tikulah ti tonggoh ya. Tikulah cenah sahabat. Dan ini pintu masuk ke dalam. Tuh, itu dalamnya seperti itu. Mantap. Kita coba keliling ke samping ya. Nah, ke sini. Ada apa aja? Aduh, ya Allah Robbi. Wah. Adem sahabat. Udah ngegejeruk saya Penampakan kolam dari sebelah di samping rumah sahabat. Itu si ibu yang punya mau masuk ke dalam katanya. Nah, sumber airnya sahabat ini yang dituduhkan di petunjuk si ibu. Mantap bener. Sawahnya Wah. Lihat sahabat, ini belakangnya ada tempat ngangin. Dan itu kita lihat dapur atau Bu? Dapur ya. Wah, ini mas seperti yang kemarin sahabat, berlapiskan ini apa? Berlapiskan bambu. Seperti yang kemarin. Wah bener sumber airnya kita lihat ya. Mantap Alhamdulillah. Gitu. Bentar Bu. Tabarakallah sahabat semua. Ini sumber airnya. Sumur sederhana. Bukan sumur ini cuma penampungan. Talang. Mantap. Di sini main. Kalau mandi juga, mantap, ini airnya langsung asri dari pegunungan ini. Ini sahabat ternyata kita sambil duduk ya. Nah, ini yang ditutup drum plastik itu adalah mata air langsung dari sumber pegunungan. Mungkin dari sumber hutan di atas sahabat. Mantap ternyata kalau gini mah tertutup rapih ini. Drum itu dilebatkannya punya? Pantesan. Jadi semacam bak juga sahabat. Jadi aman mual ayah binatang lebet ya mah. Untuk yang mengalir pun ini bening banget ini. Mungkin dari sudut hutan sebelah sana
mata airnya dan kelihatan juga ada yang ngagelenggeng itu cai. Mantap. Di sebelah sini. Nah, ini kalau tinggal di sini enak banget. Pas kita langsung ngadem pun kita ngopi di pinggir sawah. Wah, mantap. Kesananya alam terbuka, sahabat. Ya, untuk posisi ini adalah blok Kampung Gunung Sawung, blok Ciamplas. Ciamplas yang punya? Kampung Gunung Blok Ciamplas. Anda bisa masuk menanyakan blok Kihiang. Nanti di bawah Kihiang bisa nanyain lagi blok Bobojong. Dan di bawah ada satu buah rumah terpencil. Ini mantap loh buat niis sekedar ngopi ataupun selfie-selfie sahabat semua. Si ibu barusan saya tanya, ini badai mau ngaredok cenana. Kalau di pedesaan mah gini, nggak perlu ke pasar. Itu kan tuh coba di kejauhan lihat. Banyak tanaman sayuran, lir, ari pucuk sampo matuhnya tinggal betik. Iya mah, kacang panjang, kelihatan teh buncis. Mantap pokoknya mah. Tabarakallah, siapa sih yang gak betah di sini? Adem, ayem, tentram, asri, damai dan lain-lain. Begitu melimpahnya harta kekayaan di negeri kita. Mari kita lestarikan dan pelihara demi anak cucu kita, sahabat. Masahan buat meruncungin pekakas. Gampang mengasah, airnya tinggal ambil di selokan. Dan kita lihat ada jojodog. Nah, ini sahabat yang lebih unik lagi adalah ada jojodog. Dan ini yang untuk, bukan bantalan ya, untuk amparannya ini beralaskan palupuh. Atau istilahnya bambu yang diolah sedemikian rupa. Ini mantap loh. Bener, emang kreatif si ibu dan si bapak sini. Nah, dan kita ketemu lagi seperti rumah terpencil kemarin. Ini berdindingkan bambu. Kalau yang kemarin mah di raut satu-satu, ini mah dibikin talupuh, sahabat. Dan kita coba lihat ke sebelah sana. Memang ini rumahnya bentuk panggung klasik, tapi udah bernuansa klasik ya. Dan ini untuk di belakang tempat ngademnya. Mantap pisan. Sahabat, langsung kita ke bener adem di sini udaranya. Pak melihat ke sosok sebelah sini ya. Nanti kita shoot dari jembatan. Tadi saya belum sempat keburu minta izin dulu. Kita keluar ya ke arah sebelah sudut depan. Dan itu sahabat untuk view-nya. Ini asri banget. Mantap, subhanallah. Ada kolam di depan tuh, banyak eceng gendot. Ini bisa dimanfaatkan eceng tuh, bukan eceng ya, genjer untuk lalapan. Di sayur juga bisa. Istrinya kalau di sini terkenalnya sayur mereka kembali. Nah, kita nanti shoot sebelah sana ya. Sambil ngadem. Ini saya sengaja duduk di sini, menikmati gemericik air pegunungan. Nah, kita kembalikan ke sini ke rumah terpencil. Wah, mantap, subhanallah, sahabat semua. Dan itu dia, sahabat. Jadi langsung berhadapan dengan hutan lindung. Itu hutan apa? Pohon mahoni apa ya di sebelah atas itu. Dan di bawahnya, emang benar-benar terpencil ini. Satu buah jauh dari keramaian. Mohon. Udah cakep tinggal mentah saya tapang itu ya kalau bangnya Pak. Kita coba intip lagi dari depannya sahabat pucuk ibun Ciamis semua. Saya belum ke sebelah sana ya. Dan ini yang jaring nih. Saya coba jelaskan. Dan ini bukan tidak berfungsi apa-apa sahabat. Ini yang jaring untuk kolam ini adalah menghindari dari predator. Karena menurut si bapak tadi banyak bayawak di sini. Mungkin juga berang-berang bisa untuk masuk ke kolam ini. Jadi dikasihlah jaring sebagai pelindung dari predator sahabat pucuk ibun Ciamis semua. Coba ke arah samping kiri. Kita lihat ada benda aneh ini. Berbentuk bulat. Nah ini sahabat, alat pengukur untuk ketika nandur. Geledek kalau di sini istilahnya, terbuat dari bambu yang dibentuk sedemikian rupa lingkaran itu ya. Jadi cara menggunakannya adalah didorong. Nah ini dari samping sahabat. Nah ini mah tidak, ini dari air banyak. Janten aya nu ngala eta di arala pengen lubangna Pak. Oh kadinya kasih bapak teh. Oh talik di degolon. Oh di dia. Kuma eta dadegana kumaha anom keneh Pak. Geulis siga nanya. Kata perhiasanana bapak. Runcum. Bapak mah biasa ngeduk balong coba ulah make perhiasan kaleuweung. Oh. Ya mah teu puguh. Jam 5 itu.
Da bapak teh curiga naon nya? Tuh. Pal mun hayang diburuhan macam kuali perhiasan ye kabeh kop cenah yang beunghar mah. Kan eta ulah dialah. Ngan budak adi pangnyenakeun. Oh anu dialah hiji teh. Heeh. Ah ya Allah Rabbi. Aya geus dalah teh budak gadi teh jang geus di black. Si lubang teh. Hmm. Oh jadi maksana mah ka dieu teh titah nyokot sugan hirup keneh gitu Pak. Ya. Geus diasakan urang nya. Iya dibagi-bagi da maot Anu ieu anu ngasakan. Oh. Ah, behe. Anu ngadaharna mah. Padahal Ya Allah Rabbi. kendai kenapa ada di Siwarang geus cenah kitu. Ku bapak ka ditu Kan itu kok udah gak itu. ngan telat pangintennya. Eta di alana jam sabaraha Pak? Jam 11 Siang. siang. Oh, ka ditu jam 5 jadi tos ieu nya. Anu dia masih betar masyarakat hujan tuh. Oh, mohon. Nah, dina liang kan Sok aya katingali Pak. aya. Ya meureun eta mah meureunan adilancik meureunan nya. Mun ek cahu Pak. Mun rek caah tengah bejaan. Nembongan. Nemongan. Emang sok agung sih eta Pak. Agung kalau luhur kali ieu. Tara kana sawah mah Pak. Tara Ngan pinuh pangintennya. pino. Jadi sahabat pucuk Ibun Ciamis ternyata Aya kana bangun. kita udah 2 kali mendengar cerita mistis yang rumah terpencil ini. Tapi dah bapak mah asal napsi-napsi we nya Pak nya. Tuh suga aku mau. Mohon. Da urang hirup di dieu anjeunna keun wae di ditu nya. Tugan kumaha henteu bapak mah. Walah atau yang eta indit ka Bandung bapak ieu nya. Mohon. Kurkun ku geulisna eta budak sakola mahasiswa iko. Eueuh we nya Pak. Sieur. Ku geulisna eta. Eta teh emakna apa budakna? Emakna. Emakna. Emakna ge geus-geus komo budakna. Eta bapak udah umur sabulan bapak mah katurelengan atuh Jang. Jadi Aya we ketinggali Pak. Ih, Eta pakaianna model kumaha Pak? biasa tuh bapak disangka kumaha. Pakaian ABG apa kumaha? Oh, pakaian biasanya. Rapih we nya. Ngan eta dina perhiasan pangintennya. Perhiasan. henteu jiga nunjukkeun makhluk nu nya. Jadi ngajirim semodel Nya jalma biasa gitu. Udah ek miwarang si bapak nyadak nu eta nya. Kayak udud bapak ke gurang garambeur pas ngarasan hiji sok. Biasa bae nguduk balong. Eta tuh suami Pak. Suami. Gitu sahabat. Wadul meureun Awadul kieu bapak mah atuh. Jadi Sangka kumaha. jadi henteu curiga samodel eta Udah budak sengitna bapak sengit kemang malati. Aduh. Malebarna eta. Ayo sengit-sengit deui. Berarti eta teh meureun cicingna di dinya keneh. Ieu ketekan aya batu nih batu lempar. Batu eta. Berarti ayeuna teh meureunnan eta teh beureun budakna 3 meureunannya. Anu di ala hiji. Iya, Oh, berarti tinggal 2 Pak ya? 2 deui. Sok aya ningali Pak. Aya. Matak aya nu ngalalubang kaje sok dituturkeun ku bapak teh. Ulah gitu nya. Eta mah terserah lah. Aya bapak mah tos amanat tos nyaram gitu ya Pak ya. Tapi sok aya mun dengan ieu maksa sok aya Pak. Aya tos maksa kitu mah karep teuing si bapak teh. Ngabejaan geus kitu Pak ya. Oh, itu mah Suralaya Pak. Mohon. Si laukna. Tos kenging. Coba aku. Kilo 4 kilo bener ya. Bener sih karena di bawah itu air ngebejaan ya Pak. Ulah wayahna. Batu lempar eta. Oh, air usahaan so aya. Oh gitu. Samodel anu samodel gamelan teh gitu nya. Nalingnong gitu ya. Paling nongang anu eta teh jadi anu siga melar ka urang teh sok kurang ngareret tuh teu nanya. Tapi ketinggalan ku si bapana. Oh, katingali nayagana Pak. Nah, malam kemis apa ya? Coba aja. Jadi ya sok apa Sapsi
bikin nafsi aja gitu ya. Gitu. Pemeliharaan. Tapi biasa weh si bapaknya. Biasa sedikit gimana yang Gitu. Jadi geus kaos teu asa-asa deui gitu nya geus. nanti bapak sama belakang mana Hmm. tadi makin mana ayo nah diusin tamu ya Oh gitu. Jadi eta teh sok aya nyuhunkeuna atawa naonna gitu anjeunna. tamu yang kebenarannya tak gitu. Oh iya. Sahabat Pucuk Ibun Ciamis, kita maju agak ke atas ya. Dan ternyata ini perkebunan cabe juga sama boled Cilembu ini punyanya si ibu dan si bapak yang tinggal di sini. Itu dia. Dan ini kita coba lihat keliling kebun si ibu ya. Ada roai, ada cengek, ada kacang panjang. Bener rapekan si ibu teh. Tuh. Dan yang lebih ini lagi, si ibunya di sini tebarnya di darat. Saya baru tahu di sini nih. Ini seperti ini, tebar pare atau penyemaian benih padi di darat. Biasanya kan kita di mana teh? Di sawah yang banyak airnya. Ini malah di darat. Sahabat, kita lihat satunya lagi. Tuh, di darat untuk penyemaiannya. Gak tahu ini untuk jenis padinya mungkin padi Ciherang atau Muhdi atau IR mungkin ya. Pantesan laning jalanan. Pun gadung apa itu? Oh, orang dia hungkul. Bermah jalan ke Acai bang itu sanes. Kalau uang bang itunya. Makasih sekali sahabat Pucuk Ibun Ciamis. Kita sudah berada lagi di perkampungan ini di awal tadi kita. Makasih sekali ya yang sudah klik videonya. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Kita berjumpa lagi ya di vlog selanjutnya. Itu ada si Dede nuju naon. Ya ameng. Mungkin segitu untuk vlog kali ini. Mungkin mohon maaf bila ada salah-salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pedesaan.